Sanibonani molweni ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. UThumeka ke guys ebezikhuphile ke kwi-date yakhe ke no-Brother Justice and into eyenze into abazikhuphele 3 shots. I-3 shots okhuluma indaba abantu abaselayo ukuba uThumeka upheka isalads zapha. So bethi ke ngoku urhalela uka-eva ukutya kwaThumeka kafuneka siye khona kwindawo nokutya kwam because ke bengekamphekeli kwakhe. So bebepha ke but ke bathe besahleli kamnandi kwafika ke uHlathi ehamba nebrother yakhe. Uhlathi bekukubi kakhulu ke wabona kwakhe but ke baye bahamba kwethu uThumeka babuyela endlini. Ngexesha mkayo ke uye ulikamvu wayicacisa nje ulikamvu usebenza phamos wayicacisa into yoba hayi bakwidate aba bantu abetsho ukuthulane noHlathi. uHlathi kangatshone limdaka ke uthe ke xa bezawuhamba uBrother Justice wabe sesitsho ke kwakula madoda uba ndiyabulela madoda ke ndiphinde nibone kwakhona batsho bemka babashiya kanjalo. Kwelinye icala ke guys uZoleka semfumene ke umntu ngoLazarus lo zomenzela yonke le nto yakhe le divorce. Igama lomntu nguNonceba ke wakwaTshwete. So uchazele ke icotha lakhe ke nguTitus walixelela ngayo yonke into uba i-divorce yona uzoyenzelwa ngomnye umuntu yena ucela adile nezinye izinto zakhe ezi-personal besides i-divorce. uTitus the xa ibuza igama lomntu wabe semxelela ke othuka ke sithi yeyi Zoleka uyamazi lo Satan odila naye uba ngumntu onjani, yintoni lakubambe ngaye kwenze into uba ungene phaa. uZoleka angakwazi uyiphendula leyo wathi yayibona ke leyo uyifunayo andizukwazi uyiphendula nawe uyayazi njengegqwetha into yoba akufanelanga ndithethe izinto zam ezi-confidential kum. Wabe sephuma kuTitus emshiya kanjalo but umshiye ebonakala kuZoleka uba unovalo because akamazi naye noNonceba Tshwete nyhani ngoba cacile uba uTitus yena uyamazi. Kodwa ke into abaleka naye ngu-50% wakho ozothathwa nguHlathi so uthe njengeke. Abantwana bakaThumeka ke guys ke babonakala beyonwabe into kaThumeka but uyangu-worried into yoba kungenzeka into yoba umamakhe uyotshata nomnye umntu na. But uThumeka khange abe nayo impendulo yaloo nto. Uthi hayi makahamba abheke esikolweni. Wabe sigqikeni ulikamva ethi ube-happy nje ngokubona unina and esithi into yoba yho ubumhle kwi-date yakho ngala mini. Ethi umbonile utata khange atshone limdaka bengazi noba makathini. Esithi ke mna ndiyakuvuya ke ukwazi into yoba wena u-over into ye-ex yakho ethi uyamsapota ngayo yonke indlela. Besembuza ukuba ke ngoku wena noBrother Justice le nto yenu ke itheni iyangaphi. Uthe ke sabuza athi ke uThumeka hayi khawundiyeke wena wabe selapha ke noHlathi esithi ndifuna ukuva nam uba ithini kanti le nto. Yho wamkhawulezisa uThumeka emxelela into yoba yeyi awungendawo ke wena ke kule into awuhlangani. ulikamvu uye wabona into yoba hayi tension iphezulu makabashiye abazali bakhe waphuma ke begcwaliselana. Uthe sithi ke uThumeka shiyeke sithi unokunaso ke nesibindi esokundibuza uba kwenzeka ntoni le nto ocinga une-right yokwazi ngobomi bam. uHlathi uthi kaloku becinga uba ikhona into yena abayizamayo ezawuthi ilunga basebenzela phezu kwayo. uThumeka uvele wathi hayibo emhleka sithi hayibo wena kaloku uzinyanzele nje ebomini bethu emveni koba wena ugxothwe inkosikazi yakho. Kungoku lala erumini umntanam akanandawo kulala and wena apho ubhizi mane usikhumbuza into yoba kaloku indlu yakho le ne-title deed yalapha ibiza igama lakho. So ubucinga uba yintoni leyo? Ubucinga uba yinto ezawukwenza uba sikwazi uphinda sibuyelane futhi ezo zinto ezo? uHlathi uthi kodwa mna kaloku ndibona undi-invayitha kwidina nefemeli yam and then futhi ne-breakfast uyandipha and uyandonga amanxeba am. uThumeka uthi hayi bo kaloku ufuna ndenze ndikuye kulambe wophela iisofa zam wophela amashithi am bendikwenzela ubuntu mna. Kodwa ke ngoku wena iyandibhidisa into yoba ngoku ubhidanisa ubuntu bam nesimemo sokuba wena ndithi mhlawumbi izolala ebhedini yam. Wathi uhamba rongo bhuti wam. Umshiye apho ke ethembeke nxa ke uHlathi engazi uba makaphinde athini. uThumeka kubonakele balisela uthandeka ke phethe emsebenzini ngento nge-date yakhe ke noJustice nendlela ebeyonwabe ngayo. Uthi yho linene elalilivulela nditsho imoto xa ndiphuma akafani nalaa nto inguHlathi. uHlathi wendazi into yoba ndingumfazi nomama wabantwana. Sebehleka ke kuyiloo nto ke kumnandi ke bobayi-two ke sithi omnye yho ndiyayazi ke anqabile amaxesha anjalo nabantu abanjalo banqabile kutsho uthandeka. Bathe ke besancokola kwafika uJustice ke yabe ke uthandeka sesithi ngayocela ukhabashiye khona ndayoyilungisa. Bashiyeke bona boyi-two ke guys bemoyizelana bekhumbuzana ke nangeengoma ezazikhala phaa 3 shots ezisare ngapha engqondweni yabona ngoku. Ade uThumeka uthi hayi ke mna ndide ndacela ulimkamvu uba makandidawunlowudele andithumele efowunini yam nawe uyayifuna ndingakupha. Wathi omnye hayi ke nam ndiyayicela. So ke uJustice uthe ke ucela bona ke baphinde babe nenye idate futhi ezawukwenza into yoba bangabi kwindawo phaa bazodibana khona ne-ex kaThumeka nje indawo emnandi. Wathi uzoyenza ke ne-booking
So babonakele ke guys bese palate ke apho kudla khona abantu abaphezulu ke behleli boyi-2 ke kudinabe beseva ke ichomi kaQhawe ke Justice ke umxelele ke uThumeka into yoba yena uyamthanda and akafuni imidlalo nje lo wenziwa ngabantwana ngoku yena ufuna i-commitment and akawuchasanga umtshato and ayayazi uba umtshato kaThumeka uphele kanjani and naye sithi into yoba walahlekelwa ngumlingane wakhe so bobonwabile ke ndiyacinga into yoba itshomi kaQhawe ke imthumelela imessage ke ngibonakele icofa ifowuni and i-excited ukubona umama kaQhawe nenye indoda kwahlathi ke ebusuku njengoba engekho uMothers uyanga ke wenze iqanda ke nesonga bayatya unika noyise uyise uyabuza into yoba hayibo akuphekwanga na uthi ulikamva uphendule kuqala wathi hayi kaloku umama ke kune-date uthe esabuza uba hayibo engekathinti nokokutya yabe seyisitsha imoto phandle wathi uyangayo inoba nguye ke lowo waphakama kuhlathi kubeka ukutya kwakhe ebheke efestileni eyokroba uthe xa ekroba wafika uJustice ebhizi evulela uThumeka ucango and babe bezincokolela ke omnye ebulela komnye nomnye esitsho kuJustice into yoba yena uzimisele kakhulu ngale relationship bathe ke xa bezokohlukana bahagana bathi xa bagqiba uhagana bakhisana oko ke uhlathi ebethe muku ke efestileni ebukelele lowo mbono unjalo asazi ke uba inhliziyo ayimanga na enkosi ngicela siqhubeke subscribe like singakhomenta futhi bye